Tarjik Tapini Prime Time News Tan Mangpini li Monitor Pi. Aprang si Pirtang Ton Ben Chapajer Midam de Aprang Birtang Kong Pi Arjik Ta. Tifu Judicial Court along Legal Aid Clinic along A Kang Pupon. Chokyola English High School Patua Klam along volleyball ke Patuang Dum Kitipon. Karbi film artist Penny film artist at tumangbong friendly football match ke Patupon. Birtang kong PRJ jada pit putot birtang tempen cepajer midam sinang. Tifu Judicial Court along Kedo District Legal Service Authority THEC Pen DLSA along Legal Aid Clinic Justice along AN Katiswar Singh Judge Guwahati High Court Come Executive Maipu Assam State Legal Service Authority Aredeng Pen Ing Pupon Bangsa along Ekang Pupon along Legal Aid Clinic Klembang atum Karbiang long Radapan Tan Pachini Onangji DLSA atum ke Klempona Sai Kachini ni atum dopik tahailang Munir atum ke chok cheke doweklo penang atum ke ning oi mimia lampenta police kes phonang kok ajok tangka kawe penajok kacelang unia ningkan ta hem kangsam chebeng nang kok atum tado kado kawe atum ke tangka ke joyver kali kes doko kapit advocate chirinang kok po advocate apan tangka kipi movedet penajok kengdai hek akes pentame aningkan kes cepa jud unia atum tado Lasi meklang no apran kian hai hui pen abera kes anke Legal Aid Clinic la pen DLSA atum kirap dun ajakongdo Lason thak si osomar ke nep kanghu hem me ke cho lang ke thepen kisung ke pho osomar aphan bansot kipi arta ke jom aswar lo aphan meklang no det lapen aw so aphan kera phai hui aja kongdo anchat kali kituk det ahem tunalong kiso kachelang japhan tangka kaduri atuma phan anta langdon si rabdun nangji pusi Chief Justice and Kotiswar Singh Pen Pachini Pon DLSA ke aprang penta dolo sita me Karbiang long arlo ke dohara tum kachini ni det lone pine kedam tang arni anke la swawar sai chu endon abang phubang phiatum arjudun long le lang la si Karbiang long arara tum nang le tum police case pencheng lok kapre ki sung ke boy do pulote judicial court along ke do DLSA sai hemalong hungri damlote nang le tum ki sung ke boy ke dorde ke pho phe pen masap ke jok an hour sai long ponji Legal Aid Clinic along Ekang Pualong Manpeng Alohi Manpen MD Abdul Hakim District and Season Judge Come Maipu DLSA Karbiang long Nayan San Karbarua Member Secretary ASLSA Lapen Nagib Ahmed Secretary DLSA Karbiang long Lapen Rita Kramsapiatum Chetongdon Tipu Pen Berta Pangdakpon Chentong Inki News.News Karbiang long Lakhain ko rapon nilip constituency ke parlo Chokyola English School Patua Klam along ke damtang jitini phaisir kep arni pen kalitang asod rong pila pen kalitang moniram rong piatuma men pen volleyball ke patu pangcheng konsi ni phai crazy arni angdung kiti pipon lapang su ke patu asai ke deng pon lake rong pihem asor hemisia tumpen kalitang asod rong pila pen kalitang moniram rong piatuma phan kaching hot ang thek pupensi lapang su ke patu asai deng pon lo Bangso ke patrolong alohi sarpo aman pen Winson Ronghang nili BLCC Maipu Samson Tiso Abari Memesi nili constituency Barnabas Killing KSA Kongen Terang David Teron GB Lapen kaprek asong japotum chetongdun Labangso ke patrolong akhai Barnabas Killing pen lam theke jai pon ke patrua nat kachi hungta isia kenang sot ke patrolong ke song khai lapen thoram ave lasi jasamet owe kimia tum ke paprang ponang jia kenang sot ta lamthi jaipon adun thu kewang jilang arnita nilip ahavar kaprek along lapuson ke patu bipon thubomji puta rada thengno ningje pon lapen lapangso ke patwa sai ke ding pon theka pot jasemet bardabas killing pen kachoro lamthe pajur ponsi mesen pen sayang ding pachun pon nilipen berta pangdak pon anilson rongphar News.News Karbiang long Pinibali Patra Long KSA, KFA, HPYA, AI, KSU, SYC, KSYC, IPJFA, Kuya Lapen, Karbiang Long, Kapre Kampangasong Pen Lahore Region and Nirmal Kumariti State Aputak, Perangke Amai, Kangni. Karbiang Long along le Itchat Ebengta Inut Non Karbi, Mr. Pele KG Apan, Pek Tek Pusi, SYC Amai Pupen, Ningje. Lapen, Mrs. Ampuing Tipiachor,
Karlitang Robin Barma Phan Kepatia Putak Tong Sekot Pen CBI Inquiry Padosi Mr. Pele KG Phan Nep Ingnang Vek Nangji Pusi Cafe Kongchun Bang Pen Ningje Pon Non Kewang Ji Chitini Pankora Troxiar Ni Lahore Region and Nirmal Kumar T State Putak Final Judgment along Mrs. Ompuing Tipia Pansi Lapang Solong Le Pivek Nangji Kali Pulote Thedung Kachesong Akeng Kam Chijornang Kok Popusi KSA Bogajan Regional Amai Pupen Sodak Waidak Pen Ningje Pon Kepadusi Kadokawe Hampanga Song Pen AKI CM Tuliram Ronghang EM Revenue Lapen Joint Secretary Revenue Apan Ahok Pedakang Saip Inut Karbi Hemepi Mrs. Ompuing Tipia Pan Pivek Nangji Pusi Choningri Padopon Ahoy long dito Nilmar Kumar Tiste Lapen Lahorian Tiste Adi Dingklui Pen Lapang so Akes Ayam Pumatma Pula so Tangdak Hekirek Lasi Kumas Ayam Puvek Ma Lapang so Alam Tesi Pini Karben Longarat Lapen Council Pangka Pajidisi Pila Mungso President Itu Lingpen Hanglo Lasi Franksin Ili Kismana Points Nangli Tumpan Through Media Pangka Pachinia Alam Tiga Lahendo Dito Lapang so Nilmar Kumar Tiste Lapen Lahorian Tiste Ayam Pumatma Pulutang Te Nili tum kathek long kachinya teng pulutang te labang so ayam puvek ke Karlitang Robin promo hendo si kedam tang 27 January 2004 aning kansi labang so apagan kudiman ki company tanong si alangli namun vek lo non Karlitang Robin promo bang si holo su non ayam pu kachikrong dun ne halo ayam pu ni silong ni harai te bang bo ka pele kheje angami monit Kohima sor pusipo alang likonat potong bang ne alang silong ayam pu cekrong mo sita holo bangso la bangso long le ke nam hut ke alang like Karlitang Robin promo long hakhi hisab se kichu dun chot pusipo alang thang takali komoino monit koibe tome pinani ke alang si ayam pu pusi alang cekrong mo la bangso jani si pini to bangso press meet hanglo la pen rat tu mitum dak ni la pen council so chini pemini people si non so justice non da pijek thelo Labang so council along hearing ke labang so case ke 2013 men pinian ke ningkan cap pleng tangelo sita no labang so jitu reply hok em pumat ma pulan ontai baidak bai dom thektheda la sita ke nitun ke mangbu memelo je inut naga angami pele kheje khoma sor pasi labang so long de pidet poma council pen labang apart malo pele kheje dak em pun chu proi ban sining duk par pigalam lo inut non ke Roman promo episode kita asuma do alang cugucu bang na alang university itu hemepi long le alang batai press meet phalo rat phan chitan lo council phan tuningri batai dupi ko sita piniani ta alang phan ahok justice ahok judgment pipe non ke long le chat alang ke long le dejan selang phan kiviri tason dalam si keklang ko sin tung ning duk pe lasi nile tum tuningri gang tung han lo Pele kheje kumat mai chini pameni lapen bordering area lam thana mi lethurok po promo ke ni bahai lo ompun ki ke ni jo ni ke ti de hai lasi laso pot mane asan no je Lahorjan state pen Nirmal Kumar state laso thak laso alama thak lo lasi ni mahai phan jitu hola dak pele kheje ke hang je isi akompanye long lun joji si documents ke saman panon si nimai phan ke hang baran long wangno lasi Kolkata company long si ekta sonal bangla trust ko along company do horak si lun chonang ko si nimai phan ke hang laso pen thu nimai phan hang lo ismana documents pele kheje long ki konto laso pen thak nimai laso documents ke pon pen nimai ta chiru re de lo abek ajat anta chilong de lo ni tum la pen thu ke jikya ni tum ladak nimai phan chiribom lo ke hok ki thi ke lo aphi ke chilong ru ke thi atun chilong lo ni tum lasi hala so long bagana long ke hang be ka bang ke bile khiji si ke hang laso pen na phutha ka bang ke lilitum gas ki pita dolo ladak akes hot khuti long da ke pidolo las pen thu ke non lilitum laso kes phutha laso long le phutha ko an lilitum tak lilini tum mane J5 lo council long hearing and bomb lo laso pen thu juntu
2016 laso juntu la donesor iti laso ke dohut ke thak tange la lo je Nirmal Kumar Tea State ke je lo la tentu ke Lahore Tea State ke ompun tiki lo ke thak lo laso ku thak News Desk Report, News.News Karbi Anglong. Lakhain ko report ni Libemisi constituency ke Parlo Chokiola Higher Secondary School Patua Klamalong Arni Sivera Parman Okpran Kipa Meja Panpura football friendly match ke Patupon. Nona kai ke Patui nana jase met ke Pachungja Panpura Matha Ponsi Karbi Anglong Karbi film artist atum Jalin Ponsi Karbi Anglong Atokano film mate Lunkan jutang jubat ke Pachanan Partak ke Patui nana Jaulun Lunkan jutang jubat ke Pachan Anparta ke Patuahin Anata Jalin Ponji Pusi Rajiv Kro Lapen Dili Biatum Ninje Pon Non malom COVID-19 protocol ke doko kajoin Lamarjan ke bonda jum hek alar ke along damsi ke Patuahin Patu Ponsi Okprana Panta Mesian Lapen kai ke dam long lepin ahawar ta damsi Chipachini Pon long Lapen non ove kimiatum jase met loka Charlie ahin Lapen ke Patuahin Charlie Rapet Lote Okprana Panta Mesian po Vorengawar sa isi long take Patumi arnikang sampor pai ki thoma por pen patu pangcheng ponsi Karbi Anglong film artist lapen nili film artist atum chepo ponsi Paul lapen nili film artist atum plipen rempondedlo ke hanong e lapen keremanong eta tangka kerengsi piponlo rat asai klem bangpu James Phangcho cherap cheto dunlo Lapang Swama long Karbi film artist atum Rajiv Kro Dilip Be Suresh Timung Atolin Timung pi Lonse pi GOT terang pi lapen ong dungari sangwatum chetong dun Lapen rat cyclem bangpu chiraning ti nili BLCC maipu Winson Ronghang George Rongpi Dr. Tenjing Ingti lapen ong dungari sangwatum chetong dun kado kawe bang paru pho bak armu chetong pen mesen pen labang sokipatu pejut pon Ini ni bang lo, ala FIFA ni bang lo, ini pusat pindah bang tu lo, dan lo cakap, ani tu ke hai kerem hal ke bang kadi, ini ceparong fan angge, owe kimi tumhan lah just awareness, aja nolo musomar tum, owe kimi tum mainly, lapine pine ke heno hormona drugs tu, lapine pine paket kecil hormona hai do, la silahai araki pen ne cio kang tum pulo tande o unji ponte lagi culture pen sport han cholo, lain tu culture muni lo angge so sports, la so addiction do pulo culture pen sport addiction do pulo tande, aja ke heno drugs tame araki bostu itu me laga pate bong elo la sidang ni ning parang manglo ake nolo covid ajoni itu artist tu mana film ave datu nang aning ke do thik la se ning parang phanchi tunda rada mo ke bang kadok ko focus nang dun lo hai campaign stame friendly match finak ma tidi dakle hai ekdom ning arong conflict ko nang itu dak kiruar piklo alang litum cipaduk si apor cipi pen itu dak nili bahawar wangsi alang litum penajok ason ke Japon potsi ni alang litum panda kiruar piklo bisike tuma korte Rajiv Kro panda kiruar piklo alang lige Chokiola pen berta pang dakpon Anilson Rongpar News.News Karbi Anglong Pinye berta lapan si kang taniglo tumi thakmi kardom